Fot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Mor hozorot ol, onorar khadem, onorar muúntu part 370 nombor part loiyóre cumar óilam. Toi part iyanor mazé kuccú añí onorare duniyabir hotá ar kuccú dini hotá Allar waste hoiyum. Fottí zone fúniyo no báiyain ol. Ehón duniyabir platform beci gorom ói giyói. Bolke Rohingya hotár mazé duniyabir bazar beci gorom ói giyói. Dini bazar ekbare thánda ói giyói. Duniyabi bazaror mazé sille sira nazar manúic. Dini bazaror mazé. Ó ekdin goru bazaror mazé, zindala bosóror mazé ekbar goru bazar ó, manúic beggún dol ó, ekdin dol ó de. Yián óilde ki, cukkubaror juma. Dini bazarot cukkubar din, ó goru bazaror mazé zindala dol ó beggúne, hindala ekdin dol ó de mor báiyain ol. Tolla dini bazar 6 din foijjonto quiet ói táke, thánda ói táke, za honnin, ziín niki boce horana ói giyói, ziín expire date ói giyói. Agar íinottú zodi sotti háir táito, íin ódde añára onorar rastar mazé táito. Duniyabi bazar dhulonor fua lótik buddí óiye de íte, juwan lótik bura. Mailafuain, morotfuain, mastor, dhaktor, alem, injiniyar, fottí zon, fottí rohomor. Macallah, duniyabir bazar beci gorom ói giyói mor báiyain ol. Tolla mor báiyain ol, koum añárar uar bútore ehón en ekkán biyaram soler, ze biyaram yián gom goron, lekin kucíc goródde óile Allar waste gom gorí faribó, noóile hargis mumkin no biyaram yiánore gom goron. Biyaram yián ki? Koum añárar goi de hoiya. Hoiya, fottí zone hoór, fottí zone fúnir, lekin manuya no koum añárar íba. Añárattú ehón manuya kom lager de, hoiya kom no lager mor báiyain ol. Añárattú manuya kom lager de, hoiya no, fúniya no, ó báiyain ol. Aijja añárar thaim borbad ói giyói. Macallah, fottí zone hoi, fottí zone fúni, lekin no mani. Toi koumor bútore yián ekkán beci bodda biyaram, ekkán óilde Allah pakor cahat, ekkán óilde añárar cahat. Lekin añárar cahat no, Allah pakor cahat ói zagói. Añára saide yián no, Allaye saide yián ó de. Toi mor báiyain ol, añára saide yián utonot mazé óibo, zetonot mazé Allah saide yián zodi añára gorí di óile, etonot mazé añára saide yián Allaye goríbo de. Etolla añára Allar gulam de etolla. Yára bafi mor báiyain ol, part yiánor mazé ekkána sára cómot diyóre fúniyum. Añí kuccú hotá skip skip gorí gorí zaigi hísabe, e part yiánor mazé onorare hotá hoiyum Allar waste. Hozorot Ibrahim alaihissalame nizor fuare kurbani dito giyé de woktot mazé Hozorot amma jan Hajara alaihissalam nizor fuare zehón loi zargói, bafe ki hoi loi zaiye Ibrahim alaihissalame hóde, fuaware ekkána sára toiyari gorí do, ekkána dawotot zaiyum, yáto ekkána hame zaiyum. Toi maiye toiyari gorí diye, mor báiyain ol, nobuwot no fa, aijjó nobi no bone, Hozorot Ismail alaihissalam aijjó gura beci. Toi bafe zehón hoiye, mare maiye toiyari gorí diye. Fisotti fire cóitan aiyére tengula diye. Toi cóitane ki hoiye, hóde, no, tui hoi faros né, tor fuare hoçé loi zargói de. Hóde, añár fuare, hóde, bafe baraitó loi zadde, yáto dawotot loi zadde, yáto dini hamot loi zadde. Toi cóitane beggún hoi diye, no, tor fuare loi zadde zorai dibillai. Lekin mare bicícca gumra goríbillai cóitane sail, lekin gorí no fare, gumra gorí no fare. Yárfore Ismail alaihissalamoré yó becicca try gorí saiyíl, ínte yó fail ói giyói. Toi yíanor mazé cóitan kamiyabi no, Allah kamiyabi óiye, Allah pak yíanor mazé fas goijjé, haré? Hozorot Ibrahim alaihissalamoré. Suri zehón golar uore dibillá, zehón suri tuillé, hétonor mazé Allah subhanahu wa taala urgent sair matta foijjonto Jibril alaihissalam zobinor uore aiccé dé emergency. Héçe bútore ei time yíanor mazé Ismail alaihissalamor golar uore zehón suri der, jonnotottú Allah pake dumbare aniyóre Ismail alaihissalamoré háta baade dumbare buwai diyé. Bout dhilla tofsir, iín hono mossus no añára, añára mossus yían Allah pakor hókumore hár halotot mazé Ibrahim alaihissalame mane ar hár emtihanor mazé mane ki ó, kamiyabi ó. Toi yíanolla Allah taala tañre Kholilullah hoiyóre nam diyé, mor báin. Toi yían mazé añára buzí de ki Hozorot Ibrahim alaihissalame kurbani nizor fuare agar zodi kurbani zodi don foitto, mor báin, Hozorot Ismail alaihissalam zodi agar zodi uggwá añárar buzonot mazé riya, Ismail alaihissalam zodi agar zodi kurbani zodi zaito goi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor generation laiba, Ismail alaihissalam hoódde íba tor Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor generation, yíanottu buzan farer. Toi Allah behcók hoi fare, Allah taala emtihan goribo de, Allah hoiyo fare, kurbani dibo ne no dibo, Allah pake kurbani loibo ne no loibo, íba Allah hoi fare. Ói baade no añára hoi fare de. Toi buzo? Toi hísabe Allah subhanahu wa taala kurbani saáde lode no. Kurbani loito, tuñí edde añí duniyar uore tái no faittam. Tuñí edde añí mon mani zindigi gorí no faittam, mor báin. Etolla Allah taala boro niyamot añárare diyé, ziyánor mazé Allah taala ekkán keñcor fisale ekkán ekkán sóab dibo. Hodún keñc asé tuñí goni fariba né januar? Etolla mor báin ol, yar foreti Hozorot Ismail alaihissalamor nosolotte Allah subhanahu wa taala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor generation ore toiyar goijjé. Te yián buzanor mossus ki Ismail alaihissalamore Allah pake añárar nobir nosolotte tái, añárar nobire Ismail alaihissalamor nosolotte tái ki goijjé? Choice goijjé. Quraicor handanotte. Anyway, ehón añára aiyí juwan ókkol zine niki aziya tuáñra duniyabir cisot mazé kurbani dor, duniyabir mehnotot mazé kurbani dor, do no diyo buli no hoir. Lekin ekkán limit añárattú táham foribó, limit yián ki? Añárar mossus duniya no, añárar mossus aherot. Duniyat táki añára fottí zon zonottú ki gorán foribó? Aherotor toiyari gorán foribó. Kafer mucrikor nani añára zindigi gorí no fariyum. Añárar main mossus ki? Aherot. Ehón nojowan ól, zedún nojowan ókkol asé, aziya añára nizor jowanire hoçé estemal gorán foitto, añára estemal gorír hoçé. Nojowan ókkolor power, Allah pake nojowan ókkolore ki híra diyé de. Onorare ekkán aiyón mazé gótona buzaiyum, gótona yián zodi onora buzó de óile incállah onora buzi fariba. Gótona yián hoibar agote Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore zara niki sopponot mazé saito mone hoór, endilla saito mone no hoór de to honikka no tákibo musolman. Toi onora ki goriba? Yián añí dinna skip ói giyé de hísabe zehénot ehón foijjé, añí onorare hoi di, juwan itar hakikot, gótona yián hoibar agote Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore zodi tuáñra añárattú zodi kówafot mazé zodi didar óito mone hoó de óile, foilla cúrur mazé añárattú ki gorán foribó? Niyot gorán foribó. Fottí din no, fottí cukkubaror din, Friday. Every Friday night ot mazé Icár nomaz fori, witir fori, gúm zaibar agoti, gúm zaibar agoti dui rakát nofol nomaz foriyum. Dui rakát nofol nomaz foriyum. Niyot goriyum. Niyot gori foilla rakátot mazé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sura Al Fatihare foriyum. Zibá niki añára hár nomazot mazé fori. Sunnotot, nofolot, wajibot, forozot, hár nomazot mazé fori zibá Sura Al Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Zibá niki añára hár nomazot fori, inti lotik, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Eddur mazé foóñsi. Foóñsi baade, بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. Ibá zibá niki Ayatul Kursi asé, ibáre 11 time. Foilla rakátot mazé añára Sura Fatiha finish gorí, Bismillah fori, Ayatul Kursire 11 matta foriyum. Yar forettí añára ruku mare zaiyum. Subhana rabbiyal azim tin matta, yáto fañs matta fori, sami Allahu liman hamida hoi bade, Rabbana wa lakal hamd hamdan kasiran mubarakan tayyiban. Eddur mare abbar añára sajidan mare zaiyum, subhana rabbiyal ala fañs matta fori, Allahu akbar hoi boiccún, dusara sajidare adai goriyum, yar forettí tiya zaiyum goi. Yar fore ódode ammatta bismillah fori bade alhamdu cúru goriyum, gairil magdubi alaihim waladdallin, eddur mare abbar bismillah fori bade sura Ikhlas, ziba niki bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, ibare 11 matta foriyum. Same, dui rakator mare Ayatul Kursire 11 bar, sura Ikhlasore 11 bar. Fori baze, ódode rukut zaiyum, toi sojida goriyum, yar forettí salam firai baze, Allar hañse dua goriyum. Allar hañse dua goriyum, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hófot dekíbillai amol yián fottí cúkkurbaré gúm zaibar agotí añára goriyum, uzur sáte gúm zaiyum, ar mane ki, duiyan hamottí añára basiyum. Duiyan hamottí añára basiyum. Ekkán óiye de ki, añára misá hotá bilkúl no hoiyum. Misá hotáttí basiyum, ar guná bilkúl no goriyum. Amol yián zodi tuñí goró de óile, tuñí guná goró de óile, tuñí honó halotor mare Rosul sallallahu alaihi wasallamore hófot mare no dekíba. Misá hotáttí basiyum ar gunáttí basiyum, hósusan. Continue gorát tákote fottí cúkkurbar din, incállah, tuáñre Allah pake Rosul sallallahu alaihi wasallamore hófot mare didar gorá faibó. To tuáñr bútore tolob táham foribó, cóit gorám foribó, gúmot mare zendilla hána hái faní tolob goró, héndilla tolob ibá táham foribó. To yián incállah gorí só onora, Allah taala onorare, fottí zonore, Rosul sallallahu alaihi wasallamore hófot mare didar gorá faibó. Yián añí biccác gorí, Allah pakor hañse ummid gorí, onora goríba de yián, no buzó de óile onora comment mare hoi aiba, ar ekbar onorare incállah cúndor gorí buzá diya zaibo. Yar fore mor hozrot ol añára juwan ibar, mane ki history r uzu zai. Uggwá nojuwan mor báiyain ol, nojuwan ibáye Allah pake ibar nojuwan ókkolor power ki de. Aijja añára estemal ói no zani de, añára estemal ói zani tán, onora añára aijja Allah pake. Mor báiyain ol, juwani yián beci kimti jinis. Ítalla Allah taala sob alom mare juwani diyo raikké. Tor ekkán juwani di, juwani yián tui hoçé háraca goijjós, hoçé use goijjós. Te mor hozrot ol, juwani hoódde yián, utarattí fusár gorí só, zara niki bura óiye goi. Zarar jisime, háte, suke, thénge, bodiye ham no gorer, ítarare fusár gorí só. Ítara tuáñre hoi deháibo juwanir kimot. Aijja añí de tui no buzir juwanir kimotore. Ítalla juwani yián cán mare Allah pake hisab raikké dibo kiyamotor din. No buzó? Yar fore juwanor power ki de, gótona yián mare añára fúni sai mor báiyain ol. Uggwá mane ki Allar woli, nojuwan, kattar nojuwan, 22 bosór foijjonto óibo de boc. Hár woktot mare Allah pakor ibadot goittó, Allah pakor mane ki tilawot goittó, zikir goittó, dinbór ruza rakító, raitbór kiyam goittó, Allar mane ki ibadotot mare mosruf táito. Te ek din na mor báiyain ol, badcár, mane ki, uggwá badcá thaim ibá mare, nojuwan ibár thaimot. Te badcá beci perecanit. Kiyólla perecani de? Eto boro badcá ónor foreyó Allah taala hár zonore ekkán noile ekkán óna dewa, furasta, hár ekkán jinis no de. Badcá beci perecani mare kiyólla, badcáttu uggwá zi asé, ziwa añdá, nafang, buk, lengera, apaiz riya. Te yiánolla hámica perecanit mare táke. Te ar ek din ki goijjé, dhákor mane ki atarafot mare, farat mare, uggwá sure aiyé sur goittó aiccé, gór ekkánot sur gorí bade te dái goi. Te ei sele safari ókkole mane ki suraiyare lorat de woktot mare, suraiyare dóitte giyé de eçé, endilla mosjidor bútore uggwá nojuwan ibadot gorer, te nojuwanore dóri felaiyé. Hóde tui hóde ek lombor hóde sur, tui hóde duiyan hosori goijjós, ekkán óiye de tui hóde mane ki jútha dawa goror, tui óiye de mane ki dikawa, banawati nomaz foredde, banawati ruza dóredde. Te kuccu maincé sine ibá abed de yiánolla. Te itara hóde no, ite hóde sur, itara hóde ronge háte dóijje de, ite sur goijje de, endilla de hákikot sur ziba asé, ibá dái goi. Mor báiyain ol, Allah subhanahu wa taala nojuwan ókkolor sáte Allah pake nomaz, iye endilla Allar ibadot, Allah pakor acikot mare Allah pake ki power raikké de nojuwan ókkol, aijja añára estemal óidde Facebookot, TikTokot, héndilla mane ki bibinno group ókkolot mare, personalot mare, héndilla real lifeot mare, añára onora hoçé estemal óir, estemal ón foitto de hoçé. Mor bái ókkol, aijja añára estemal ói no zani de yíanolla buli añárar koumor bútore nidikon naiya, háiyan dorinde ókkol foida óiye de. Nizor ducmon ódde no goríbo de endilla ham ókkol añárar koume no gorér naiya. Héllai añára estemal ón foitto de zagat mare estemal no óir. No buzó? Malaysiar thiañre tuñí Bormat mare estemal gorí faribá né no faribá? Ze decór thiañ hé decót mare estemal gorán foribó. Malaysiar language ore tuñí Thailandot ze estemal gorí faribá né? Bilkul no faribá. Ek ek decór ek ek language. Ítallai dini Islamor torika zeçé estemal gorán fore héçe estemal no gorír añára. Yíanolla aijja añára honó mikká ki no óir, kamiyabi no óir, mor bái ókkol. Nojuwan ítare dóri badcár hañsé foóñsai goi. Badcáye hoódde, "Thík asé, aidde háliya 10ta baze, foilla cúrur mare sór mujrimore aníbi, yar fore faisala gorí." Héndilla jallad ókkol beggún redi ói giyói goi, tará kotol goríbilla, kiyólla sór goijjé, hát duniyan haçi felaibó. Arekkán sáza ki goijjé te, ibadot gorí de hát duwa, zútha ibadot, yíanot mare sáza ki, goddana haçi felon. Córiyotor masala. Yar fore ítare toiyar gorí bade ainné badcár dorbaror mare, badcá nili aiccé, ze badcár ze wapaic goríwa, toi badcá íba, toi badcá aiccé, bade hoódde, nojuwanor uzu saiyé, hoódde tui duiyán hosori goijjot, ekkán hosori goijjot de ki, hoódde tui mane ki sór goijjot, thík asé, hát haçi, haça zaibo tor. Dusára hosori tui ki goijjot? Tui hoódde mane ki zútha ibadot gorór, maincóre dekawa goríbilla. Yíanolla tor goddana haça zaibo, duiyán tolla sáza. Toi badcár faisalalla beggúne intezar gorí táke, jallad yó redi ói táke, badcáye faisala goijjé de ki, maincé taijjé de ítare kotolor faisala dibo, badcár faisala ulthi giyói. Badcáye hoódde, "Thík asé, tore añí kotol yó goré, holla yó kotol goríyum, tor hát yó haça faiyum. Lekin ekkán corot, tor hát yó no haçiyum, tor holla yó no haçiyum. Tui zodi ekkán corot zodi manot de óile." Hoódde badcá salamot, hoó, hoódde ki? Hoódde añáttu uggúa zí asé, zíwa hoódde suke nidike, hane nofúne, zubane hoi no fare, hát nai, théng nai, lula, apaic. Añár zerware tui biya goríbi no hoó, biya goródde óile tore añí ki goríyum? Kotolottí nizat di felaiyum. Manúic beggún héran ói giyói goi, taajub ói giyói goi, uzir óite, nazir óite, jallad óite, e nojuwan ite óite, beggúne taajub ói giyói. Endilla mane ki sór ezzonore, endilla badcá zide hoile, in mane ki fúna zade hotá ne, lowa zade hotá ne, manúic ókkol taajub ói táke. Toi mor bái ókkol, héton mare nojuwan ite hoódde, "Thík asé, badcá salamot, tuñí zodi agar zodi yíanor mare, agar tuñí zodi razi ódde óile, añí yó razi, añár torfóttu yó oke buli ore hoi diyé. Lekin ekkán corot, añár zerfua suke nidike, hane nofúne, zubane hoi no zane, hát nai, théng nai, apaic. Toi in tui igin tákonor fore yó tui añár ziyore biya goríbi?" Hoódde goríyum. Toi aidde háliya cukkubaror din, mane ki nekar faisala gorí di felaiyé, folana zagat mare boirat loiyóre aito hoiyé tare, aibade itare eri di felaiyé, toi ite boirat loiyóre gorib de hísabe, aiyóre boirat loiyóre, badcár ziyore neka fora di itare bida gorí di felaiyé. Manúic beggún taajub ói giyói, ki mamala óiye de, badcáye ki mamala goilló, hoi bade ite aigiyói góror mare, ai bade toi nizor bibir hañsé, icarar nomaz fori bade tohón nizor bibir hañsé zar, zadde boktot mare, toi bibire foilla cúrur mare, te salam diye, bibi yó salam diye. Atikka bibir hijabore zehón ore mikká nomalore zehón tuille, acanak ite dhorai giyé goi, itar hoilla hañba cúru dóijje, toi mata cúru dóijje, salam diye, hal hali fusár gorer, aró mane ki háte, mailafor háte faní der, toi ite deki duñriyóre fissá aigiyói. Ite hoódde ki, badcáye honó golotor sáte zibá dom foittó híba no de, zibá añáre wada goijjé, añdá, añtur, báñga, toi diyé de añáre to gom muá, honó fulla ekkán hosori loiyóre to honó dhíla lai jan boccíc goijjé, ebar ammare to duiyán hosori yíanolla to ar honó jan boccíc goríbar honó to rasta nái hoiyóre, fissá dura cúru dóijje. Tar duite duite badcár górot foóñiccé, badcáre dhakaiyé, "Badcá sáb," hoóde, "endilla endilla mamala," hoóde, "tuáñttú golti óiye, tuñí zibá añáre wada goijjó, zerfua íba to no. Añár górot mare areggúa sanor nani, hubsurot, cúndor forin nani, añár zindigit mare to aññí dekí, tuñí keén óibo mamala, toi tuñí añáre kiyólla arekkánor musibotot mare félai dór, báiggo bála hoóde aññí dekkí de na." Héton mare badcáye hoódde, "No, íba hoóde tor bibi, íba hoóde añár zerfua." Íte taajub ói giyé, "Badcá sáb, tuñí añáre foilla kiyólla no hoó? Ar yían to aññí no buzílam, ekkán añáre tuñí juab do. Tuñí añáre ekkán juab do. Tuáñr mane ki añár ki saiyóre tuñí mane ki tuáñr zerfuare diyó de añáre, aññí uggúa sur, ar tuñí añáre kotol goríba de zagat mare uggúa suroré tuáñr zerfuare diyó, aró mane ki apaic no, endilla cúndoijja uggúa zerfua. Yíanor wajá ki?" Badcáye hoódde, "Añár ze íbare aññí gura táitte tái, duniyabi no cíkai, din cíka báiyi, Kuran edde hádis cíka báiyi, aññí bicí sintat mare tákitam, añár zerfuare duniyabir badcá ókkolor fuain ókkolore dede óile, añár ziyór hálaf ói zaibói. Ei hísafe aziya 10 bosór foijjonto añí dindar uggúa fua tuwai, fottí din perecanit mane añí gúm zai, atikka añí gúm zai de eçé godo haliya, toré dóribar agotí añára elan gorí aiyé, awaz dói aiyé, awaz dedde, zibá niki tor kouthot mare aiyédde haliya sur aibó, suror fáisala goríbi, íbaré tor zar fore ki gorí de, neka gorí de. Híba sur no, híba dayi, híba mane ki Allar woli. Hoóde añáre awaz dói aiyé, awaz diyé, ekbar no, barbar hotá yián hoór, acanok añí tán faiyí, tán fai bade binna añí 10ta foijjonto intezar goijjí, agotí foillar fáisala hargán funaiyé na, héçe torgán, ítallai toré añí mane ki nizor zar fore dibillai, añí mane ót gorí felaiyí, tui dindar de yián, tui dayi de yián. Toi mor báiyain ól, yián mare ki buzáito sailam de, íba tor bibi, tui za kúci háli zindigi gorgói, añár ziyóre añí din duniya, duniya cíkaiyí, toi tui mane ki tor bibi loiyóre tui zagói, íba tor zouja hoiyóre tare háwala gorí di. Añí hoi fari, tui sunnot de yián, ar tui mane ki abed de yián, añáre beggún zana diyé, zana dói aiyé. Toi lekin yián mare ki hoité saidde, íte hoóide dayi Allar woli, rait bór ibadot goittó, din bór mane ki ruza rakító. Aziya onora añára rait bór endilla social mediar mare time borbad gorír, mor báiyain ól, din bór zodi gúm zaidde óile ham óibo na báiyain ól, toi añárar power hoçé estemal óibo? Aziya añára beggún gale azad goittó saidde óile ham óibo na? In practically mor báiyain ól, nojowan ókkolor power Allah talla, nojowan ókkolore Allah talla iye hondilla goríyore power diye onora só. In power in hoçé raikké de, dinor sáte raikké de. Aziya dinot mare estemal no, duniyabit mare estemal óir añára mor báiyain ól. Aziya dini hotá añárattú córom lage, góror bútore bái boinde hoitó dua, foncal loi hoitó dua. Duniyabi hotá hoile añára no córmai, maa boin beggúne fúañti miliyóre hotá hoi fari duniyabi hotáre. Dini hotá añárar mukóttu nilite dua aib boni giyói goi. Mor báiyain ól, aziya musolmanor halot só. Aziya hár zagat mare musolman aziya din hoile gín lage musolmanottú. Ehón duniyabir mehénnot soler fottí zagat mare, ítallai duniyabir mehénnot mare añára zehón lagi giyé goi, dinor ehemiyot añára sini no fari, duniyabir ehemiyotore sini faijjí. Ítallai aziya añára ki boni gelam goi? Lati gucár gulam boni gelam goi. Balke zobin sára boni gelam goi añára, oinno komottú zobin óile asé, lati gucá háiliyo. Toi íte mane dilore tosolli di faijje, aziya íte Allare dóri raikké, Allare sinne, Allah talla iye tare hár halotot mare ki goijje? Hefazot goijje mor báiyain ól. Ítallai nojowan ókkolor mane ki ibadot Allah subhanahu wa taala beci fosón gore. E juwani ziyán diye yián Allah pake añárare Allar gulami gorí bile diye de mor báiyain ól. Juwani yiánore kodor gorí añára fottí zone. Yián zodi furai giyé goi de óile tui goittó sódde yián ar gorí no fariba. Tui dan sodka goittó sór, dan sodka gorí bile tuáñttú fucá no laibo na, haman no foribo na, bolta no foribo na. Toi tui zodi hamaiyóre zodi dan sodka no goró, golot zagat mare estemal goijjó de óile, tuáñr time íba furai delga abar faiba né. Ar tui juwani mare ibadot goittó no sódde óile tui bura hále ar ibadot gorí fariba né, tuáñr jisime ham dibo né. Ítallai mor musolman ól, mor fordanocin mahal ól, mor youth ól, onora zedún nojowan ól asó, ze maain ól, boinain ól, onora yó nizor hócomore, nizor fuaindore onora ki goró, dini talim do, imanor mehénnot gorabo. Ehónor woktot mare aziya añára ek decór fucá ar ek decót estemal no, ek decór language ar ek decót estemal no, aziya añára zodi dinore zodi duniyat mare zodi estemal gorí de óile ham óibo na báiyain ól. Malaysiar language ore Bormat mare estemal goijjé fán no óibo né. Ítallai Allah taala buzibálla toufik douk mor báiyain ól, ó nojowan ól, onora time Facebook ot, Twitter ot, héndilla TikTok ot mare furabillai onorare Allah foida goijjé de no, añára beggúnore Allah taala iye Allah pakor hañsé zaibar samana toiyar goríbillai foida gora bái de mor báiyain ól. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Allah taala zedún nojowan ókkol golot rastat mare háñsurer, fottí nojowanore Allah pake sóiyi rastar uore loti háibillai toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.